Сергей Зверев уола 125 сааһын эһиги республика бүтүннүүнэн онно олоҕуран биһиги эмиэ Рутан уоһунун төлөбүргэ айымньылаахтык уонна бэлэмнэнии үлэтин былааннааҕын торумнааҕын туһунан бу кэпсэтиигэ кэллилэр кинилэр. Постников Афанасий Васильевич. Барҕарыы фондун дириэктэрэ Барҕарыы фондун уонна Ульяна Дмитриевна Попова, Сунтаар улууһун депутаттарын сэбиэтин председателэ. Так, уонна Саргылана Дмитриевна Омукова, Сунтаар улууһун культураҕа салайааччыта, уонна Николай Александрович Омуков, Сергей уһаайба салайааччыта Убертаттан Сунтаар Көрсүөн ыстаатыгы турарсарга уже докуменнар оҥоһуллан, бырабыыталыстыбаҕа киирэн, онно бигэргэтилиннэҕинэ дальше парламеҥҥа киирэр. Онон быйылгы сылга биир сессияҕа киллэртэрэ охсоммут, Афанасий Васильевич, итини түргэтэтэрбит буоллар аһара үчүгэй буолар тоҕо диэтэххэ, хойутаан сыыллыыр буоллаҕына уже суолтатын биһи төрдүс сылбытын турарсабыт. Национальное достояние республики диэн. Бу коллектив достояниены ыллахпытына, биэһэн бырыһан хамнаска биллии, штатнай расписаниеҕа үрдүү, дьиэлэниэхтээх, уоттаныахтаах диэн балаһыанньаҕа барҕаан законна. Ол туһуттан билигин ити биһи турар сайдабыт, бары билэҕит, театр инники кэскилэ ыарахан дебатта. Баран то холбуу сатыыллар, то штаты аҕыйата сатыыллар, то шевелениетэ элбэх. Ол иһин буолла бу маннык закоҥҥа киллэрэн статуһулар буоллахпытына тыытыллыбат, харыстанабыт. Аны туран бу Сергей Афанасьевич улахан нэһилиэстибэтин, кини нэһилиэстибэтин биһи харыстааммыт иитиһэн диэхтээхпит диэн мотивтаан ол закоҥҥа эмиэ киириэхтээх. Ол иһин итини барытын ити изучайдаан үөттэн депутаттар үс сыл устата правовой отдел Ил Түмэн Попова Динара Николаевна эмиэ үлэлэспитэ бу чахчы сөптөөх. Ол гынан нематериальнай культурнай объект дииллэр. Ол аата буолан биһи объект быһыытынан нематериатутан маннык амсайан бу амтаннаах бу диэн билбэккин үҥкүү бар. Киһи хараҕынан көрөр, кулгааҕынан истэр музыката онон бүтэр. Онтон буоллаҕына били музейдар, архивтар, материаллаахтар объект буоллаҕа диэн. Ол иһин оһоҥо тохтоон турар билигин. Ол иһин буолан ити боппуруос күүскэ турбутун кэнниттэн билбэккэ сыллаахха, 2 сыллаахха Владимир Путин урааҕынан ити сыл культурнай нэһилиэстибэ сылтан биллэриллибитэ Россия норуоттарын. Ол биллэриллибитигэр олоҕуран туох тахсыбыта закон. Россия закона нематериальнай культурнай объектары законунан киллэрэргэ диэн. Ол ол закон дьэ киирэн бүтүннэлээн эрэр, но икки сыл устата сахалыы тылбааһа бара турар. На якутском языке закон улахан буолла, ону барытын суруйуохтарын наада, ол иһин уһата олороллор, что-то задерживает. Ол иһин буолланна бу 125-летие киириэхпит иннинэ түргэнник ити дьыаланы оҥотторо охсуохтаахпыт. Онно эрэ бу биһи Сунтаар улууһуттан төрүттээх дьоннор, улахан биллэр дьоннор, өр үлэлээбит республика биллиилээх дьон эһэргэтэ көмөлөстөхтөрүнэ биһиэ күүс-көмө буолуохтар диэн. Онтон эһиэ уна улахан махталбыт диэн 2021 сыллаахха эстрада театрын кытта холбуу сатаан бирикээс тахпыта культура министерствота. Өйдүүгүт? Онно аан бастакыннан илиилэрин ууммут Сунтаар улууһа. Аһаҕас били тугунан тахсыбыппыт. Кэпсэтии уһаана били пандемия буолан, онно туох баар Сунтаар улууһун дьоно-сэргэтэ культура үлэһиттэрэ илии баттааннар тохтотоннор Куприянов Юрий Степанович түргэн үлүгэрдик бирикээһин бирикээспитэ. Ох, извините, Александр Иванович, так не пойдет, это все. Ол оннук күүһү ылар. Ол иһин буола биһиги үөрэх дойдутун дьонун кытта сибээстээх буолуохпутун наада. Аны дьиэтин тутуута, ол сирин-уотун көрдөөһүнэ бу уонтан тахса сыл иһигэр олорбут. Сирин көрөөрү сылдьабыт. Ханна свая хааллын наада. Аны проект 2006 сылтан баар. Проект есть 2006 года. Здание Сөп. Ол иһин буолан туспа дьиэлээх уоттаах буоллахпытына, куруук маннык арендаҕа да маннык табыллыбат сыанабыт буолуо. Бу оҕолор буолла бары сыана дьоннор. Сыанаҕа таххан үҥкүүлүөхтэрин баҕараллар, ону буоллаҕына детсадка барабыт. Ханна эрэ оскуола туох эрэ актовай залларын үҥкүүлүүллэр. Театр диэн бүтүн бэйэтэ сыаналаах, уоттаах, күөстээх, барытын тыына айыахтаахтар кини. Сыаналарын билиэхтээхтэр ханан киирэллэрин таххалларын диэн, оччоҕуна кини үлэлииллэригэр даҕаны сайданнар уонна айымньылаахтык үлэлииллэригэр өрүкүллэх буоларыгар театр. Хоту тугуй манна репетициялар мамараалар. Вот, ол иһин буоллаҕына ити боппуруоһу дьэ туруорсуохха наада диэн уже тиийэн кэллэ. 125 сыл Зверевкин ааһа бүттэ. Ол кэнниттэн иккистээн ааны тоҥсуйан баалыста биэһэ статуһу биэриҥ диэһин тохтуур. Где вы были раньше? Все, пояс ушел. Ол иһин буоллаҕына хаамын диэн ити Зверев 125 ылынан распоряжение таҕыста. Уураах. Ол уураах буоллаҕына 2024 сүүрбэ үс сылга ахсынньы бүтэригэр тахсыбыта. Айсен Сергеевич Николаев уурааҕынан онон 125 сылы ыларга диэн 123 киһи састаапка киирэһэллэр. Ол састаапка киирэһэллэртэн сэттэ киһитэ Сунтаартан төрүттээхтэр. Вот. Ол иһигэр мин киирэбин, Ноев киирэр уонна Илья уонна Сайыгын бары киирэллэр. Ол иһин буолатина куоластааһын диэн баар эбит балаһыанньаҕа. Ону предложение киллэрбиттэр, ону куоластыыллар эбит. Ол куоластааһыҥҥа дьэ дьон биһиги ылыахпытын да 103 киһиттэн голосование будет. И там биһиги түргэнник дьоммутун, сэргэбитин кытта ону бэйэбит предложениебытын чуолкайдыах сохпутун наада. Билигин пока ылыллан турар, өйдөөбөппүт, тугу киллэрэрбитин. Пока быстааппы сирбаппыруон дьиэтин уотун киллэттэр охсуохха наада быстро. Ону турарыстаппытын миһанаабар кимни утарсыа Сергей Афанасьевич үлэтэ нэһилиэстибитэ үйэтитиллэрин туһугар. Вот театр үлэтэ сүрдээх үчүгэй, баран иһэр эһиил 45 сылбытын бэлиэтиэхпит, төрдүттэн тахса улахан спектакльлэри таһаардыбыт, олох ханна да турбаттах саҥалыы спектакльлэринэн көрөбүт. Ол спектакльлэр биһи көрдөрөрбүтэ сыарбыт суох. Сүүрбэ сыллара, 25 сыллара тахса спектакльлэр иккилии-үстүү сыл буола-буола биирдэ тахсан барбыттар. Вот, ол иһин ол репертуар диэн баар буолуохтаах. Месячный репертуар, постоянно көрдөрдө наада бу спектакльлэр. Ол иһин дьиэтэ-уота уже химедийэр, ону көрөллөр, ээ бу дьиэтэ-уота ол тэрилтэлэр холботтон, ханна эрэ дьиэҕэ баран мунньуллар диэн. Оччону туох да айымньылаах үлэ тахсыбат. Оннук буолбат да. Вот. Бу эдэркээн оҕолор кэллэр училище Каширская Наталья Васильевна аатынан үчүгэй баайы бары билэҕит, балетная школа. Ол оҕолор кэлэннэр сүрдээх үчүгэйдик бу театры үлэ профессиональный уровень үрдээн турар. Не зря Николай Павлович это самый лучший театр, да, артистами балета, только у театра танца ебеһэ төгүр остуолга эмиэ бигэргэппитэ. Бүтүн дьон истэригэр үчүгэй баайтык. Онон биһиги улуу Сибиэрэп аатын сүгэр буоламмыт киэн туттабыт. Онон буоллаҕына Сергей Афанасьевич Зверев чахчы да бэйэтэ музейдаах дьиэлэнэн бу күөх хонууга иннигэр бүрүмээнэ дьиэтэ тутуллан аһары үчүгэйдик туох ханнык диэччи ол дьиэһигэр оҕонньор үйэтэ тойуга туруохтаах. Үйэтитии кини суруйбут айымньылара барытын наада, кини туруорбут хотун үҥкүүтэ барыта үҥкүүлэниэн наада, оһуокайа барыта дьиэрэйиэн наада. Инньэ диэн үчүгэйдик концепцияты уһуйуохха наада. Концепцияты итиннэ онно эһиги эмиэ көмөлөһөн Сунтаар улууһун салалтата уонна управление культура киинигэр түмсэн суруйдахпытына мин санаабар ааҕыам Алексей Сергеевичты көрүөҕэ уонна Крымскай сэргигэ диэн бары айымньылаах дьоннор уонна билэр талааннаах дьоннор мустаннар бары мин санаабар күүһүрүөх республика барыта билэр Сергей Афанасьевич талаанын бары сүгүрүйэллэр онон үгүс улуустар бары да кэриэтэ үөхтэрин дьиһэн. Мин бэйэм Түбэ Дьаакаҥҥа улааппыт киһибин. Түбэ Дьаакаҥ диэн бу улаатан мин оскуоланы бүтэрэн десантка сылдьан кэлин нэһилиэк баһылыгын билэр. Бу Зверев аата мин көрөр тахпыттан, оҕо тахпыттан хатаһан тахсыбыт холобура биһиги көрөр, истэр уонна сүгүрүйэр киһибит буоллаҕына, ону эппитинэн-хааммытынан улааппыт дьоннортон биирдэстэрэ буолабын. Онон холобура бу саха үҥкүүтүн театра бу Зверев аатынан ааттаммытынан биһиги улаханнык киэн туттабыт. Онон холобура бу бу хамнаскытын, ханна сылдьаргытын бу Һунтаартан төрүттээх эрэ буолбакка, саханы саха дии саныыр киһи барыта эһиги көрүстээччи. Онон үлэһит Билигин күннээх хамсааһын биһиги үөрэбит, уонна саҥа сүүрээннэр киирэннэр, саҥа хайысхалар элбээн иһиэхтэрин биһиги сүрдээҕин эрэнэ күүтэбит. Ону билигин бары күүскэ түмсүөхпүтүн наада. Бу улуус да өттүттэн, эһиги да өттүгүтүттэн. Ону мен холобура эһигиттэн барыгытыттан эмиэ көрдөһүөхпүн баҕарабын. Билигин бу социальнай сеттэр наһаа күүскэ билигин дьон көрөр-истэр буолла. Онон холобура хас биирдии эһи коллективкыт улахан, хас биирдии бэйэҕит бу мин бу Зверев аатынан үҥкүү театрыгар үлэлии сылдьан туох ситиһиини ыллыбыт, туох тылы таһаардыбыт диэн бэйэм кэтэ. Хас биирдии муннукка, хас биирдии кулгаахха кыра-кыратык киирэ турун наада. Бу Зверев аатынан үҥкүү театра, Зверев аата, Зверев үҥкүүтэ, Зверев бу ырыата, тойуга, оһуор үҥкүүтэ эҥин диэн барыта киирэ турунан оччоҕуна холобура бу информационный фон баар буоллаҕына, атын да дьоннор кырдьык даҕаны бу Зверевтээх эбиппит диэн өйдүүллэрин курдук биһи ол толкуйу дьон санаатыгар, өйүн-санаатын иһигэр онно киллэрэн кэбиһиэхпитин наада. Ону холобура бу Оһунтаар улууһун дьаһалтатын өттүттэн, бу культура саламтатын өттүттэн, бу Зверев аатынан музей киин, улахан киин, манна элбэх музей киирэр. Элгээйи музейа, Үөттэ музейа, Хонтаар музейа, туох баар улахан түмэл, кини туттубут тэриллэрэ, туохтара дьиэтэ уота билигин даҕаны баар. Аны сорох эдэр оҕолор илдьэликпит буолуо Ыгыаттаҕа. Ону холобура бу ыһыах кэмнэригэр бириэмэ булаҥҥыт бу Ыгыаттаҕа кэлиҥҥит эмиэ Онно кыратык уот аһатан, тохтоон, алгыс ылан иҥин атыылатыахха наада, холобур остуолбут кэмигитигэр онно киирэн тахсаргытыгар инди көрүөххүтүн наада. Онно то наһаа туох ыраах дойду буолбатах, суолтан чугас, билигин суол-иис баар. Онон холобура итинник көрөбүн. Туох өттүн. Билигин ти дьиэ тутуутун боппуруоһа бу статус ылыыттыгар билигин то биһиги билигин сүрүн хайысхабыт буолар улууһу өттүттэн Андрей Юрьевич Николаев эмиэ Ил Түмэҥҥэ биһиги Хонтаартан депутаттаахпыт. Ол биһиги туох баар дьоммутун барытын түмэммит билигин онно уже бэлэмнээн киирин барыахпыт наада. Ол онно күүс-көмө буолар. Эһиги социальнай сеть бэйэҕит аудиторияҕытыгар тахсар информационный фон баар биһиэхэ. Онон холобура бары бииргэ түмсүөххэйиҥ ити хайысха өттүгэр. Ону холобура бэйэҕит бу SMM менеджердэргитин бэйэҕит хас биирдии бэйэҕит туохтаргытын социальнай сеттэргитигэр эмиэ тахсаҥҥыт бэйэҕит үлэҕитин көрдөрөҕүт буоллаҕа хаҥа постановка туруордуу таҥа туох только бу сотору-сотору бу Зверев аата онно тахха тураллар. Олор мин манна үлэлиир буоламмын, мин маннык идеялаах буоламмын, маннык холобура хаҥаны киллэрдибит сахан күүтүгэр диэн. Тэ мин урут-уруккаттан холобура бу атын бу Чукоткаҕа да сылдьан, Камчаткаҕа да сылдьан бу национальнай үҥкүү театрдарын көрдөххө холобура наһаа күүскэ ассимиляция баран хаалар. Эһиги тоҕо барытын өйдүүгүт. Даже бу Камчаталлар үҥкүүлэригэр хахалы оһуор үҥкүүтэгэр киирэн кэлээччи. Ол оннугар буллаҕына биһиги холобура хахалы үҥкүүбүтүгэр буоллаабын Камчаталлар онно чукчалар хамсаныылар эмиэ киирэн хаалааччы. Ону холобура тэһиги бэйэҕит үлэлии сылдьар дьоннор буолаҥҥыт ити өттүн билэҕит. Аны таҥас-сап өттүгэр. Таҥас-сап өттүгэр буллаҕына билигин бу өппөтө материальнай база баар буолбатах. Өйдөххүнэ буоллун хаалын таҥаһын иһин биир киһи кыайан тахсыбат. Онно холобура наһаа боростуой сиитэс таҥаһын киттэн баран биһиги национальнай туохпутун көрдөрө сылдьабыт диэбиттэрин холобура хороҕор кыбыстаан аатыы атын регион туохтарыттан. Онон холобура бу ити өттүн үчүгэйдик көрөн бу сахалыы аата сахалыы, бу чукчалыы аата чукчалыы, камчадаал камчадаалынан, корректор корректорынан тус-туспа эбээн киһи туһунан буолаҕай. Ону холобура эһиги барытын өйдүү дьоннорно баар самое главное куйуһук чэппэгэ тиэппитин баарым төттүгэр уонна бары бииргэ буолуоххайын, үлэлиэххэйин уонна сыалбытын-сорукпутун ситиһиэхпитин наада. Хайаан да дьиэ баар буолуон наада, хайаан даҕаны театр тутуллуон наада уонна хайаан даҕаны бу Зверев аатынан үҥкүү театра национальное достояние буолуон наада. Сахалыы үҥкүүнү төрүттээбит киһибит Сергей Афанасьевич юбилейын тубулаарыбын инньэ былырыҥҥыттан бэлэмнэнии үлэлэр бара тураллар. Бу Сергей Афанасьевич простой саха киһитэ бэйэтин кэмигэр бу айылҕаттан бэйэтэ ураты манныктан найдаах ураты толкуйдаах буолан бу боростуой тыа үлэһит, ыанньыксыт, бостуук, уоппар, бу идэлээх дьону бэйэтин тула мунньан, бу кини төбөтүгэр уһуктаан, толкуйдаан таһаарбыт таха дьоно оһуорунан буоллаа биһиэнэ олохпут. Бу оһуордары уһуйдаан көрөн, үҥкүүгэ түһэрэн, хаһан да үҥкүүлээбэтэх дьону бэйэтин тула түмэн, Бу үҥкүү туһаран Улуу Москва тиийэ үҥкүүлэтэн, онтон ыла бу сахалыы үҥкүү, оһуор үҥкүүтэ бу киэҥник Саха сирин устун оттон тэнийэн, билигин оһуор үҥкүүтэ оттон олоҥхо ыһыаҕын биир туһа буолла дии, эбэһээтинэй толорууга турда дии киирдэ. Онон элбэх үлэттэн тахсар эмиэ араас оттон күүрээннэр бааллар диэн этиэххэ наада. Ол гынан баран бу биһиги улуу киһибит бу кини биһиэхэ кэнэҕэски дьонугар хаалларбыт бу кини тоҕус талаанын барытын билигин кэнчээри ыччаттарбытыгар арыйан өссө даҕаны инники сылларга бу сүдү киһибит аата аатыран бу саха дьонун туһугар кини толкуйа инникитин даҕаны бу үлэлии турдун диэн биһиги хамсыйдьабыт. Ото бу биһиги Зверевпут туһунан бүтүн саха дьоно киэн туттар киһибит Михаил Ефимович Николаев даҕаны этэн турар, бу биһиги юбилейнай кинигэҕитигэр ол киирбит. Ол курдук бу Сергей Афанасьевич Зверев Кыыл Уола бу саха дьонун үҥкүүтүн төрүччүтэ диэн да. Оннуттан бу хайаан даҕаны бу киһи аата үйэтитэн, бу кини аатын киһэччэр ансамбл, театр хайаан даҕаны статустанан дьиэлэниэхтээх уонна даже кини ол дьиэ хайдах буолар кытта бэйэтин хараҕар уһуйтаан көрөр эбит. Онон оттон итини биһиги бары холобур үөрэ истэбит уоннуттан оннук буолуон олус диэн баҕарабыт буоллаа дии. Тоҕо диэтэххинэ бу бүтүн саха дьонун культуратын барытын түмэр бу түмпүт киһибит буолар. Онон эһиги дьэ бу дьоҥҥо тиэрдээччилэр, бу эдэр дьоннор баалларыттан киһи үөрэр. Оҕолор оттон бэйэҕит чахчы бу Афанасий Алексеевич курдук ити билиҥҥи үйэҕэ социальнай араас ситимнэринэн эдэр дьоҥҥо маны таһаарыахха наада. Холобур, орто саастаах уонна аҕам саастаах дьоннор биһиги барыттан ону илдьэ сылдьабыт балайыстыар баар. Онтон бу дьэ биһиги бу театр артыыстара, театр үлэһиттэрэ буоларга быһыытынан дьэ билигин Google диэн аһары үчүгэй баар. Өйдөбүл онно киирэҥҥит бу Сергей Афанасьевич хайдах киһи эбитий, кини хаһан хайдах олорун олорон ааспытый, тоҕус бу талаана диэн туохтар эбитий диэн бэйэҕитигэр арыйан көрүөххүтүн баҕарабын. Ол диэтэххэ манна үҥкүү эрэ буолбакка, тойук, оһуокай уонна тобу уолаттарга аналлаах араас хамсаныылар, эти этиини чэбдигирдэр хамсаныылар эмиэ бааллар. Онон отто дьэ бу биир боростуой тыа киһитэ хайдах курдук үдү элбэх талааннаах киһи олорон ааспытын туһунан бастатан туран бэйэҕит эмиэ бу өйдөбүл ылыаххытын баҕарабын. Ото бу юбилейынан сибээстээн холобур очурдары ааҕарга ол иһин олохпоонон интириэһинэй. Онон, конечно, уустук кэмнэр диибит эрээри, биһиги билигин бэйэбит культурабытын туһугар туруулаһан үлэлээбэтэхпитинэ, бу сахалар эдэбит 500 тыһыынча эбит Конечно, саха эригэр биһи мөлүйүөммүт эрээри бу саха дэнээччи 500 тыһыынча буоллахпытына, бу 25 сылынан биһи хас киһи буолабытый? Бу культурабытын ким маннык көтөҕөн араас дойду дьонун кытта биир тэҥ муостаҕа турар курдук буолабытый диэн итиннэ билиҥҥэттэн үлэбитин ыалбыт хордутун туран эттэхпит. Онон дьэ бу үлэ күүскэ дьэ маннык туохтаан эргиэн эрэттэн биһи үөрэбит. Манна то биһи улахан дьоммут эмиэ күүс-көмө буолаллар. Бу Климент Иванович Иванов, Матвей Николаевич Евсеев үрдээх патриот, меценат, киһилээх буолан биһини үрдүктүк киэн туттабыт. Тоҕо диэтэххэ бу Матвей Николаевич Евсеев бу былырыыҥҥыттан хаалан тоҕус оҕурдаах бу үһүс сылын ыытабыт үрэҕи. Бу манна кини генеральный спонсор. Бу эһиилги сылга юбилейный сылга бу призовой фондатын өссө икки бүк улаатыннарар. Уонна дьэ бу ити Александр Иванович эппитин курдук бу дьиэ тутууларын аан бастаан статус ылылларын туһугар кинилэр күүскүнэн биирэ үөрдэ. Итинник биһиги кыахтаах дьонноох буоламмытыттан кинилэргэ гэнэн, кинилэргэ эрэнэн холобур бу баҕарар баҕа санааларбыт туолаллара наһаа үчүгэй диэн санааҕа киирэҕин. Онон ото бу бу театр бэйден туран статуны театр хааларга итини Матвей Николаевич Мекүскэ үлэлэһэн турарда. Онон ити Борис Николаевич вовремя ити билгээһи билээтилэри таһааран, онтон аттан итинник үлэ барбатаа буолар эһиил аатыран ровно эһиил диэн юбилейгар холбоһуу буолан хаалыйтарар. Иэдээн буолан хаста, онон ити кэмигэр оруолга бары норуот барыта бүттүүн түмсэн уонна былаас эмиэ түмсэн бу маннык быһаарыыны көммүтэ олус үчүгэй диэн. Онон оттон дьэ эһиилги юбилейбытын олох күүскэ былааннанабыт. Бу 2005 сылга юбилейбытын ылыахпыт, ону үгүс элбэх тэрээһиннэр бөҕө бааллар. Этэбиннэр буолбакка бүтүн Москваннан уонна республикаларынан, онтон Александрович театрынан былааҥҥа тэриниэ баар эбит, гастрольнай былааннар наачулай. Оттон итиннэ биһиги холобур СВФУ учуонайдарбытын холбоон научнай конференциялары ыытарга эбии буолуохпут диэн дии саныыбыт. Уонна 2005 сылга бу Сергей Афанасьевич Улуу Москва куоратыгар баран бу ыччат фестивалыгар кыттыбыта хеттон булун буолбут. Инньэ гынан бу хеттон булунан эмиэ улахан Онон оттон дьэ бары бииргэ еще бас үлэлиэхтээх. Сүрэх үөрэр көстүүлээх, сардааналаах хонуулаах, сиидэрэйкээн сыһыылаах, сибиккилээх кырдаллаах, сирэм күөхтээх алаастаах, сир хараҕа күөллэрдээх, сэргэ буолар мастардаах, сигэ буолар талахтаах, сиэркилэ буолар улардаах, сэргэх, сэмэй дьоннордоох, сураҕырар Сунтаар сириттэн сахалыы сайаҕас эҕэрдэ буолуохтун. Инники этиллибиттэргэ бартыгар кыттыһан тураммын, Мутарумун култууратын уонна айылгытын салалтатын атыттан кыратык бу Отоһэргэ Кипиэрэби кыыл уолун хайдах үйэтитэ сылдьарбыт туһунан иһитиннэрии оҥоруом. Ол курдук Сунтаар улууһугар биэс тэрилтэ баар, кини аатын сүгэр. Ол курдук Кибиэрэп аатынан улуустааҕы норуот айымньытын дьиэтэ, киинэ, ону тэҥэ Биэрэ баатынан түмэл, холбоһуктаах түмэл дьиэтэ баар уонна Элгээйитээҕи фольклор түмэлэ баар, Ыгыаттаҕа кини итиэтиллибитин курдук уһаайба дьиэтэ баар, ону тэҥэ Түбэй Дьаархаҥҥа оскуола кини аатын сүгэр. Оттон өрөспүүбүлүкэ таһымыгар бу биир соҕотох тэрилтэ баар. Ол курдук бу эһиги буолабыт. Биэрэ баатын үгэр үҥкүү тыйаатыра. Онон дьэ бу тэрилтэлэр бары холбоһоммут күүскэ билигин үлэбитин түмэммит, хайдах эрэ урут атын-атын хайысха курдук сылдьыбыт эбит буоллахпытына, билигин бу түмүллэн эрэрбит, уолбут аһыллан иһэрэ, оттон оҕонньор бэйэтэ онно ыйар да быһыылаах, хайдах эрэ барыта аһыллан, бэйэбит ыккардыбытыгар чугасыһан, үлэбит-хамнаспыт сааһыланан эрэр диэн ыһаналыыбын. Ол курдугуттан ити Ульяна Дмитриевна этэн аһарда, тоҕус оҕордоох түһүлгэ диэн быйыл үһүс сылын бу Дьокуускай куоракка кэлэн ыыттыбыт, икки сыл Мундаарбыт улуугар ыыппыт буоллахпытына, оннооҕор көмүстэн тахалыы киһи туттубута. Быйыл Дьокуускай куоракка ыытабыт диэбиппэр хайдах эрэ дьонум утарылар этэ онно итилүгэр элбэх тэрээһини кыаныахпыт дуо диэн таммыттар ону уох олох ыытабыт диэн бараммын эппиппэр баһылыкпыт Ульяна Дмитриевна олохпор өйөөннөр наһаа үчүгэйдик кэлэммит ыыттыбыт манна 900-тэн тахха киһи кыттыныллар. Аны киттурбэҕэ Матвей Николаевич дьыыппытыгар кэпсэппитигэр эһиил Һунтаарга бэйэтигэр ити күнүгэр ыытыахта диэн күнэ диэн оттон муус устар тоҕус күнэ тоҕо ити күн талыллыбытый диэн эбит буоллахха бу ытык киһибит аан бастакы үрдүкү наҕараадатын ылбыт күнэ. Ол иһин ити күн турбута ананан турар, онон ити күҥҥэ ыытыллар, оттон били биһиги уол хаайыыта диэни баран көрдөхпүт дии, ити кэмҥэ оруолна буолбута аҕыс, уонна халлаан ылыйан биэрэр, били гараж темата диэн оннук маннык элбэх организационнай моменнар таххан кэлэллэр. Онон ити күнү таламмыт итинник чуобайда ити тэрээһини таһырдьабыт уонна ону тэҥэ Уһун Тарбыт улууһун иһигэр бэйэбитигэр оттон Олоҥхо дойдутун оһуордаах оонньуута диэн түһүлгэ Балта нэһилиэкпитигэр бардыгар сылын аайы ыытыллар. Ыытыллан кэлбитэ оттон бу тоҕус оһуордаах түһүлгэ киириэҕиттэн ыл көтө-көтө ыытар буоллубут. Билигин сайт аһыллан үлэлээн эрэр, ол курдук цифровизация өттүгэр бу именно эргэ Сибиирэп сайтанар. Итини оттон бу эдэр үлэһиппит Иван Федорович үлэлээх хамсаан эрэр. Итиннэ өссө элбэх информациялар билигин киирэ тураллар, өссө тэнийэн иһиэҕэ. Ол туспа эһиги итиннэ эмиэ киирэн биэриэхтээхпит дии саныыбыт биһиги. Ону тэҥэ Туох оттон ди бары билэн олоробут, эһиил үбүлүөйдээх сылга правительствота хамыыһыйата, улуус хамыыһыйата тэриллэн үлэни-хамнаһын саҕалаата. Яа ааспыты кэлэһэдьэн Местников Сергей Васильевичка киирэммит эмиэ туспа кэпсэппиппит. Маннаттан бу салайааччыларбыт бары бииргэ сылдьан кининэн хас биирдии киһиэхэ били аанын тоҥсуйан киирэн өйүгэр уган бэттэх тахтахха эрэ үлэ хамнас хаҕыланан хайдах эрэ хаҕыллан барар диэн маннаттан уоннаттан ити биһиги хамсык иннинэ 15 эһүүр баһылыгар буоллаҕына үчүгэй баайы курдук таарбыппыт ытык бэлиэ диэммит аар баҕахпытын маннык оҥорон ол ытыккатыгар бэйэтэ олорор уонна улуустарынан бүттүнү куппут. Оннуттан наһаа үчүгэйдик баран испитэ, тоҕус улууска сылдьыбыта уонна үрдээх үчүгэй фольклор киэһэлэрин, көрсүһүүлэри, имбэҕи ыыппыттара улуустар бэйэлэрэ ол бэлиэни тутааттаҕына. Ону график оҥорон ыыппыт, ону били хамсык буолан тохтоон хаалбыта. Онтон кэлэр сылга ону тохсунньу ыйтан халлаан ыытыахпытын баҕарабыт, ыһыахха дылы, били сылдьыбатах улуустары кэрийэн, ону буоллаҕына Дьокуускай куораттан ыытыахпытын баҕарабыт. Ол аҕалааһын тэрээһинэ бэҕэһээ эмиэ кэпсэппиппит. Бу Уһунтаар улууһун талааннаахтарын кытта эһиги коллективгыт холбуу концерт туруоран дьэ норуот уусуран айымньытын өттүгэр күүстээх күүстээх эмиэ куораты хамсатар курдук олох дьаһаныахпытын наада диэн былааннаан олоробут. Онон дьэ инники өттүгэр эрэ этэр баарбытын өссө үчүгэйдик көмөлөһөн бу туох баар үҥкүү өттүнэн, ырыа-тойук өттүнэн, барытынан, оһуокай өттүнэн барытынан көрдөрөрбүт диэн. Онтон ити этиллибитин курдук эһиилгигэ биһиги сылын аайы кэттэ көмүс сиэрии диэн таһаарабыт кинигэ, онно эһиилгибит барыта иһиэрэптэн аллаах диэн буолуохтаах. Маннаттан биир дойдулаахпыт Людмила Степановна Ефимова учуонайдык үлэлэһэ сылдьар. Манна биэс кинигэни бүтүн кинилэргэ биэрэн монографиятыттан саҕалаан таһаарыахтаахпыт. Уонна онтон биирэ эһиэхэ аналлаах кинигэ буолуохтаах. Эһиги тэрилтэҕит туһунан, эһиги үлэҕит хамнаскыт туһунан тахсыахтаах. Уонна биир кинигэтэ буоллаҕына, Оһу биэрэп ансаамбылын кыттыылаахтарын туһунан буолуохтаах. Ол аата дьэ эттэ кинигэ бүттүүн оҥоһуллан тахсан кэлиэхтээх. Ити курдук улахан үлэ, оттон ис түгэхтээх үлэ. Ону тэҥэ сылын аайы литературнай ырыа-хоһоон түһүлгэтэ диэн ыытабыт. Эһиилгибит буоллаҕына быйыл Соколовка аналлаах буолар, былырыын холобура Бүлүүскэйгэ аналлаах буолан буолбута, эһиилгибит Билиэрэпкэ аналлаах буолар эмиэ. Сөп, ити улахан биир өссө улахан үлэлээхпит. Аны туран Уонна оттон ити этиллибитин курдук опера уонна балет театрыгар репертуарыгар киирэр диэн эрдэ били эрдэтээҥҥи үбүлүөйүгэр туох өлбөт мэҥэ оһуора диэн балет туруохтаах этэ. Бэҕэһээ үллэрэ эһиги бу биир айымньыгытын хыссан диэммин олох көрдүм, иһиттим. Манна оттон айыы аймах биһигэ. Маны көрөн бараммын үрдээҕин долгуйдум. Мин ол санан кытаанах оҕус киһибин бэйэм төрүкү огунан баран үрдээҕин долгуйдум онно били хараҕым уута кэллэ диэбиккэ дылы. Наһаа үчүгэй хас били хамсаныыны ити ырай олоруутун бу эмоцияны биэрээһин диэн олох үҥкүүннэн биир да тыла суох биэрээһин диэн үрдээх үчүгэй уонна наһаа үчүгэйдик туруоруллубут олох оһуобай. Онон барыгытыгар махтал онно кыттыбыттарга, бары кыттыбыт буолуохтаахпыт диэн. Кэргэн биэрэппитигэр айымньылар дьэ эһиил өссө улаханнык күүрээннээхтик таҕыстыннар. Биһиги оттон Сунтаар улууһа бүттүүн олох эһиэхэ махтанабыт. Бу биһиги киһибитин аатын-суолун ааттата сылдьар биир улахан өрөспүүбүлүкэҕэ оҕотох тэрилтэ диэммит. Онон дьэ өссө бииргэ ситимнээхтик үлэлиэҕиҥ диэн ыҥырабыт. Киев анализ Ыллылаатынан холбоһуктаах түмэл диэн Унтаарга баар ол түмэлбит, онно икки филиаллаахпыт, ол музей түмэлэ, уһаайба түмэлэ, ол онно Хибиэрэп кыыл олор дьиэтин көһөрөн аҕалан ураһатын быһыылаах дьиэ баар, онно экспонаттара кини олоҕор туттан олорбут маллара-халлара кэлэн тураллар. Ону буоллаа иккис кэргэнэ Варвара Ивановна Эдүөрэ. Бөдүөрэ Ивановна кини иккис кэргэнэ. Кини биэрбитэ, ол барыта баар харалла сыталлар өссө бу быһаас иккини Уус Алдаҥҥа, Намҥа быыстапкаҕа барар дьэ айымньылаах айан диэн буолуохатылаан бүтүрэнэ проегынан дьонно биир үөрэппитигит тартыбыт кини талаанын көрдөрдүбүт малларын таһыччыбыт үстүрүмүөннэрин малларын алларын көрдөрдүбүт дьоно дьонно билиһэн көрөр буоланна көрдүлэр билбэттэр эбит билбэтин дьэ бу үөрэппиппит дьикинтэр иһин олохтоох кини үөрэҕэ буох Бат ону буоллаҕына ити бастакы кэргэниттэн арахсан, иккис кэргэн ити Өлүөр Ивановны кэргэн ылар дии. Кини буолла уйрахтаах улуйар. Ол түүн утуйаатан туох эрэ быраайым киирдэҕинэ дойдор туруорунна уруттарар эбит. Инньэ гынан ити үчүгэй даайымньыта хаалан, биһиэхэ тиийэн кэлэн, биһиги итини биһи Саха норуота бүттүүн төрүт культурабыт диэн анаан илдьэ сылдьабыт. Өссө даҕаны илдьэ туруохпут турдаҕа. Бу үөрэппитим иһитинэн үлэһитим буолар быһыытынан биир дьиҥэтэн үөрэтэбит. Кини ылбыччыгын ханна олорбутун, хайдах гыммытын. Ону үөрэтэммит, өссө билигин айымньыларын үөрэтэммит, ити түмэлбит үлэһиттэрэ кыргыттар баалар дириэктэрэ фонда Караяшкина Сарыал диэн иистэнньик түмсүүлээхтэр. Онно биһиги айымньытыгар күлтэр кыыс таҥаһын хоһуйбута бар. Ол айымньыттан ыланнар ол таҥаһын бүтүннүү туохтаан реконструкциялаах тигэн үрүҥ көмүһүнэ барыта туоҕа барыта баар. Ону би көрдөрөн сөбүлүү этнараатаҕа баран үгүс буолбута Москваҕа. Онтон ити ат симэҕэ диэн бырайыагынан үлэлээбиттэрэ уонча сыл буолла. Ол эмиэ иһириэрэ айымньыты ырылла сылдьар. Ат симэҕэ маннык буолуох маннык Кини хоһуйан таһаарар маннык баар маннык туох эрэ бэлэрдириитинэн бу туох эрэ холбуката барыта ымата гинэ барыта сурулла сылдьар. Ону эмиэ ол айымньыттан иллюстрациялаан ол үҥүүр тимэҕэ барыта комплект оҥоһуллан билигин республикаҕа Туймаадаҕа былырыын бастаабыта. Билигин даҕаны ханна олохтоһуохтарыгар миэстэни ылар. Ол билигин уже кыттыбат показательнай буолла. Ити ат-симэҕэ били улуустары итини түптэннэр ити туһунан оҥорор буолан эрэллэр. Онно кинигэтэ тахсыбыта. Ити комиссарияҕа ол эмиэ тарҕана сылдьар республика үрдүнэн. Онон ити биһиги Сунтаарбыт түмэлэ итинник үөрэппитин хайдах да балаһыанньаҕа биир ааттатаах аатырда туруохтаахпыт диэн санаанан үлэлии сылдьабыт. Ульяна Дмитриевнаҕа, Саргылана Дмитриевна, Николай Александровичка бүгүн кэлэн мэлдьэхтээн коллективбыт да көрсүбүттээҕэ сыстаһар. Бу бастакы билсиһиибит дьэ бара туруорбаттанына. Сергей Зверев кыым уолугар Уруй!